So welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Abasenti ntlowe ku Venezuela. Akulu after kunena kuti anthu 80 plus, imagine anthu 80 plus amene America yapha popanda kwazenga mlandu, popanda kwapetesa ku khoti, kungoona boti basi munyanja iwo ndikuphulitsa. Lero ndithu America ya landa yaba osati kulanda koma yaba tankala ya mafuta mumadzi menemo. I don't know kuti why sama ephulitsaso ngasiwo iwo sama bwera ndikufusa kuti kodi abazukhala bwanji iwo akangona kaboti iwaje ndithu nthawi yomweyo amaphulitsa kutumiza mabomba. Komano boti limene analiona mnyanjamo ndalikulu kwambiri, chachikulu chitanka osati boti koma chitanka chimene chimanyamula mafuta. Atachiona America mmene muli mafuta ochuluka akuti I think it should be 2 million machan ukuku. I mean, mafuta ochuluka ena amapita ku Cuba, ena nda Venezuela, mafuta osewo America yatenga. I don't know kuti sana police fire siwo samafosa mangopolisa. Iyi sana police bwanji. Anyway, izi ndizimene so ayankhula president a dziko la Venezuela a Nicolas Maduro kunena kuti kumene kuku ndikuba ndithu. Koma remember kuti container imene imachita kuti skipper ndi ayiwa akamati agulitsa mafuta ochuluka kwambiri kunja, right? Ama nena chistima chake chimenechi chitanka chake chimenechi ndimoti it's actually ku Caracas ndi capital city ya Venezuela. Makamaka ikhala mavuto ochuluka kwambiri after kuti boat limeneli kama tank imeneyi yatengedwa ndi ma Americans. Anyway, Trump atafusidwa za nkhani imeneyi ananena kuti basi feyo talanda akuti wakhulupirira kuti chinthu chistima chimene chinachonso chimapanga ma drugs, chimapanga transfer, chimatumiza ukunduku ma drugs. Nde pamene mutha kuona kuti chinyengo chili pati chifukwa iwo boti ndililonse limene manyamala ma drugs amaliwombera pamene ichichi akuchilanda. How? Sikuba kumeneko. Ndani afusidwa kuti mafuta amene mupanga bwanji atolangana afusa Trump mafuta amene mwatengawo adziko auchoka ku dziko la anzano Venezuela, mafuta amene mupanga nawo bwanji. Trump pakayankha akona kuti I think we will keep it, ati tisunga mafutawo. Yes, izizi ndi zimene ifeyo takhala kunena kuti America ku Venezuela ipita ukaba. 1 ukaba, 2 ukalimbana ndi ulamuliro wa Nicolas Maduro kuti atule pansi udindo aike amene puppet amene iwo afuna kuti azowamvera azingoti yes bwana pa zimene America ikufuna. So anthu ambiri pakati pano kukama kuli kakasi akufusa mafuso kuti kumano mamukuti akuluwa akuti ndiye make wa democracy akuti ndithu zimayenda bwino kwambiri. Iwo akuti komano izizi kuchitikazi makamaka ndi zinthu ziti, actually ndi zinthu zoyipa. So nkhani ya ku Venezuela ndi imeneyo timafuna kupasa update imene kuti America ndithu yaba mafuta. Zimene zonse anayankhulapo so even president wa Venezuela kuti analemba kale kuti America ifuna ilibere mafuta kuno kwathu kuno, and yabwerezaso kuti izizi zimene amafuna iwo kuti azitibera basi. So that's it. Mafuta amenewo takamba kale kuti anali amayiko awiri, ena anali Venezuela I think ambira kuti koma ena ndithu amapita ku Cuba amakapanga deliver kumeneko. Ndi chiboti ndi chitanka chachikulu kwambiri, imagine chachikulu kwambiri. So pena pake sizinaende kumeneko, sizinaende. So guys, nkhani ina ndimeneyo. Nkhani ya number 2 ndi nkhani yokhuzana ndi America ikufuna kuti ichoke mu NATO. Actually pambuyo pakuti a NATO agwirizana zoyima pamodzi ndi Zelensky
agwirizana zompanga push Zelensky kuti akulu inu ndi ife tili limodzi tayesesani kuti basi musalole nkhani ya malo bla bla zambirimbiri ndi America yanozoti apatu ndi ma policies athu ife ndi mene America tamapangira I think ipo sizikugwira yayi ndi Europe for Europe yakhala ngati nayo maiko a Europe akhala ngati nawo sayima pawo kankona kuti pera pake sizikumveka. Remember zinthu sizikumvekadi Europe disingamvesa for Europe ifuna iyendetse chilungamo mechilire right mmene iwo zilire komano a Trump tinakamba kale kuti America nayonso iliso ndi njira zake zokuti asunge civilian asunge chinyambalo pamene Europe sikumanyengerera Europe imene chilungamo kuti akulu kodi tuchedwa basi tere tithandize nzathu tere tithandize Ukraine kapena tere izi ndizi pamene nthawi zonse Trump akumakhala ngati akuthawa chonchani kumasiya anthu kumapanga accuse so awenda mu straight line a Europe kuti inu amali kuchivuta nthani kuti kumasangatenga action for drama zambiri amalipira ndani America minimum ndiso minimum kungochoka mu America ndi kuti Europe also ikhala ngati so maiko aku Europe akhala ngati asambukaso chifukwa even Russia itapanga attack ndi kuti owaja zizavuta bese kuti pakana apange defend bwinobwino azipange defend okha chifukwa sai ajawo even ngakhale ali mu NATO ngakhale kuti iwo ali mu NATO koma still amadaliabe dziko la America ndifaka amati kodi dziko lilile tipanga dziko Russia litipanga ataki kodi America mukathandize mpene Trump amati ngati simukusonkha nzachita kuuza Russia kuti kuthibule nzenzen that means a Europe opa ukhalakhala paokha ndikuti sizingathandize beso ndeti Europe yonso NATO popanda America guys palibe chimene asapepe chimene angaphole pathu acha nde America yakambazana kuti iyoyo makamaka tili ndi senator mmodzi mwa opanga malamulo amene ndithu anayankhula maona kuti ifeyo choyambirira timafuna amana kuti ifeyo Thomas Massie dzina lake mthu amene Thomas Massie amene ndi senator Republican komanso manthu opanga malamulo ndi ifeyo makamaka I think tituluke chifukwa sitikuona phindu lililonse lokhalira mu NATO so akazangotuluka mu NATO angotuluka mu NATO that means alikale ndi mbali imodzi ya Russia adzakwera ya Russia that's it akapena bazakwera muonekera right so America maplani ake ndi amene wapakadali pano amafuna atuluke mu NATO ndi maganizo anu ndotani chingachitika chani kutsogoloko NATO ingakwanitse kunyamuka kukapanga attack Russia actually NATO imupakale payokha maiko aku Europe amupakale paokha sizingathandize kuti apange attack Russia. So guys, thank you so much. Next video tikambeza ku Japan. I think ku Japan ipena pakeso Japan kumaso China pali ma tensions ochuluka kwambiri. Something is wrong. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Procedure of this tanker. What happens to the oil on this ship? Well, we keep it, I guess. Where does it go? What port does it go to? Well, you have to follow the tanker. You know, you're a good newsman. Just follow the tanker. Do you know where it was going? Was it going Follow to it. China? Get a helicopter and follow the tanker. Is it true it's going to But we're China? gonna. I assume we're gonna keep the